Nniɣ-am, ruxa ma xseɣ ad ṭalbeɣ atay. Ma ṭalbeɣ s ukeckuc, ma bra akeckuc. Asemmeḍ-ina barra, xas tɛeqred. Imara ama deg wada Crifa, qa tennid lqahwa wis 5, ur ǧi qa xem texdem. Mara x lqahwa waha txeddem xennit. Rha, rha. Waxa, aqdi. Ani beɛda. Eg din kilu d ṛbeɛ n lqahwa. Yah. Tnayen lpakiyat n watay s ukeckuc. Eg din Maḍalina, Maḍalina qa teɛjeb-as n Ayt Buzeɛkur-nni di tekken ssanatin, Maḍalina, Maḍalina. Ẓrim cḥal fessus? Ih. Ha, yaqa fessus, yah. Cuf. Ama nniɣ-ak ijj n ṣṣayeɛ d ameqqran a weddi a Zulixa-inu. Manaya ksaɣ xeṣṣa tameqqrant. Manaya nec nniɣ-ac nhar amezwar. Maca cek tegged min ɣa c g ujeǧǧif. Wenni iteggen ṛṛay n iwdan, wa itif mani ɣa yegg ṛṛay-nnes. Cuf, cem teẓrid lqahwa i s-iḥqaḍ amya, ɛad ak-d-iffeɣ ijj n xir d ameqqran. Qa inna-ɣ-t nhar-nni Muḥ, taqaɣ inna, inna-k d ddheb, ddheb aqeddan n tgicin n tɣemmart imun, ixeṣṣ-aɣ d neɛzu waha. Ddheb. Iwa akka ad teɣzid ca n wanu n ddheb, cek tqabred ay duluten. Cuf, nec, inni leɛqel-inu, ad ten-ṭalbeɣ i ljamaɛa, apulis yemmut, ad t-geɣ di hanitin gi ccariɛ, di kulci ɣa yebda di rrawaǧ. Melyun iman, qqaɣ-ac qa qqaren-asen iḍuḍan, iḍuḍan. La qqaren-as icekran, icekran. D usiḍ ad yeṣḥeḍ ar lefḍiḥt, tgiḍ lefḍiḥt xṭa. Qqaren-asen liḍuḍan, liḍuḍan. Iwa ṣaf. Am iḍuḍan, am buḍuḍan. Ṣṣeḥ ddrehna waha. Cuf, axaṭer mi ɣa yebda niti ɛmi sidi lxedmt tebda, ad yebda ɣa rrawaǧ, ur tifhem ɣir deg iwdan. Ad ɛnuɣ ixeddamen. Ha, attenni xazzuɣ. Ixeddamen, iwa bda zzaysen zi nhara. Qa c Yasmina tuḥel meskina. Xza, pauvre-ct, teqḍa, tenɣi-tt tamara, u ca qa tessirid leḥwayej, tjemmeɛ, wa, teqḍa, ha, ha, xza, xza, mec teqḍa meskina-inu. Ta teqḍa ta? Ha. Yak tanitin tga ɣas baɛdix. Ma i teqḍa tanitin, yak agra-inu s ccit nettat, yak tɛerreḍ wa, tɛerreḍ wa, tga ɣa mwanu, ha? Yak tanitin tettmini wan d min ur yewwin. Akka, akka xza xac ḥedd ibedd diha. Nniɣ-ak niɣ lla. Amesmir n 10 ɣa ixeddem ccɣel-ines. Zid, ɛanu din kilu n 10, mi texẓaḍ di kilu umesmir n 10. Zid, yalla, xa yusi. Mliḥ manaya. Ha xamic 5 duru, ccit g uyumayn-a, xud amanu. Ccit. Mec qa dinna d 4 duru, tjibed 5 duru. Iwa kif kif, ama 4 duru, ama 5 duru. Ha ɣam ha duru, mi ɣa yetṣeddaɛ. Rebyaḍ. Ɛawed cem 20 duru-nni. Ɛawed. Zulixa-nneɣ, imesman-nni teg wagaz-inem g ubrid ur d ayi-ɛjiben ci, manaya d aɛeffan. Wac ma tessned ḥsen zi Ḥmiduc? Ḥmiduc-inu d amexmix. Cuf, ɣa negg cwayt n labas, wac ad nekkes imesman-nni. Mec qa yeqsa-yi meskin, mra ɣa c-narwi d ssukur. Amni ḥsen-as, mayemmi wa yeẓri min ɣas di ṭunubin di taddart. U ɛawtani, Allahumma ad ixeddes lqahwa, ura ma ixeddes abrusi. Ih, ma ɣa min d-iwwin ar lqahwa ɣa ubrusi. Tamam. Cwayt n lhezzi. Qqim kum canc. Ad txedmeḍ ci, a Crif, ad txedmeḍ ci, nɛel cciṭan, a Crif, nɛel cciṭan. Zulixa. Ḥmiduc, ikka cek d aɛyaz. Rḥes. Mac ma Zulixa-inu, cem ṣṣeḥḥa, cem ṣṣeḥḥa, xseɣ ɣir lebda, xseɣ ɣir lebda. Ikka Yasmina-nneɣ. Ḥmiduc. Kacem, a Crif, nec kkiɣ-d s abrid, wa qa wa ǧi lɛalaqa kis nec usiɣ-d ad sweɣ lqahwa, Yak a Ḥmiduc, naxeṣ. Allahumma ɣa temmtem tnayidkum ura lmut, gidra da ɣi ḥḍan lqahwa. Rḥes. Ṣafi, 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 jjan ɣa mya, wa, jjan ɣa mya. Bda ɣir uẓa. Ad am-ṣleḥ, ad am-cṭaɣ azulixa-inu. Ur cem-nfeɛ ci. Awi-d resnaḥ. Sqa. Awi-d resnaḥ, ma nesqa. Ad tẓemruḥ. Ruxa cekkini. Mimi d azzun ad temmteḍ. Cek d kuɛic, d azzun ad temmteḍ ɛad. Xseɣ ad mmteɣ a ɛibad Llah. Xseɣ ad ntaḥareɣ. Ur zmireɣ ad ḥawleɣ ad ntaḥareɣ. Xseɣ ad mmteɣ. Ad temmteḍ, ma ɣa mi tɣir-ik qa rmukt netta tessherni. Araḥ d uxxam mmet. Kya Muḥ. Rmukt ibdan ɛezzun xeṣṣen ɛacin u tufin. Cek u sidi ad temmteḍ din cek lwesṭ n rqehwa-inu u baṭel ɛad. Wa Ḥmiduc, wa ɣa ca qad nextuḍ ad nɛerqbeḍ. Sḥess a wlidi, texsed ad temmteḍ, aqc ad teḥtaḥa. Ɣas raqmi dak tenna, xsed ad temmteḍ, zeg ccariɛa ɣir inu xemmet. Ḥram xakum rxir a wtaras ad immet. Taɣza, taɣza, cḥal cute. Zulixa, acu ka kim forma-nni uzeǧǧab? Nniɣ-ac cek, rxu min taɛzud, min taɛzud. Wa xemca ad mmteɣ. Iwa sxedmem aya. Arham ya rxedmet! Sa txedmet? Iwa qa cek ɣa ḥuk n tbaṣaya. Zulixa-inu, ad tkellef sselɛet tawca kipaxi. Awd sslaḥ-inu. Hadu ur cekr sslaḥ-inu. Ḥar sslaḥ a Zulixa. Ya kra d azzun rxedmet. Ruḥ qa rxedmet. Ha? Cekr isem-inek beɛda? Paṭula. Paṭula, Paṭula, d min tqeccan? Min texsed ad tqeccan? La ur tqeccan walu, rux. Rux qessem ɣa tged. Rux ad teksid lqahwa-ya tanitin, ad tawid dihi lkelyan. Yak? Cqa txeẓẓar. Tgid mani-nni mliḥ, qa taf mliḥ. U tgid ci mani-nni mliḥ, qa tqeccar ṭṭwabel la kurci, ac qeccar ɣir cek. Yalla tkellef. Ana deg lqahwa, teqseḥ aṭas. Kifac teqseḥ? Paṭula!